Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ, daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ, daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu taw awˬ lawn peu teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Tawˇ naˉ liꞈ, ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 6 te leh 8. Chaw bawˬ paˍ lehˬ, piˉ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ g'awˇ yaˇ htaˇ ca shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ ve hk'aw lo mvuhˇ g'awˇ yaˇ leh ca g'euꞈ ca jawˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hpuˉ ehˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpuˉ ehˍ ve maˇ heˆ. Shiˉ ehˍ ve hk'a peu-eˬ htawˇ shiˉ ehˍ ve maˇ heˆ. Aˉ yaˇ k'o, bon saˍ laꞈ lonˉ ce. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ caˇ maˇ g'a lawˬ. Awˬ meh k'o, bon kanˉ te paˍ ce. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ yaꞈ tehꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve chaw i k'ai leh, maˇ daꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ, teˇ nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve chaw i k'ai leh, maˇ daꞈ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ haˍ jaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, mawˇ hpfuhˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi taˆ-e chehˇ ve, naˍ manˇ daˆ shiˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi pawˆ taˆ-e chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ haˍ la jaˇ-oˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'o, chaw a naˬ gaˬ-oˬ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'o k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ taw ehˉ 18 te leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui toˇ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, shaˍ teˇ shaˍ awˬ g'euˆ ba la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw hui ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a shuˍ naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui paiˍ ve htawˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ hkui hteˇ poˍ paiˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Daꞈ ve chaw leh maˇ daꞈ ve chaw, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ngaˬ hui htaꞈ le fuiˍ pehˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ tawˆ la chehˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e shuˍ leh, maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, naˆ hoꞈ ve hk'e, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'a te tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ laiˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, awˬ yanˇ. Naˍ baꞈ teˇ, awˬ yanˇ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le te sho chehˇ k'o, nawˬ htaꞈ shu awˬ chawˇ maˇ muiˬ gaˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ htaꞈ taˍ uiˍ htaˇ leh awˬ hpfuhˇ teh htaˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ, heh hk'aˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui 1 naˍ riˍ te leh kanˉ te k'o le, 1 naˍ riˍ te ve awˬ heh hk'aˇ teˇ hk'aˇ hawˆ k'o, yaꞈ nyi heh hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ hawˆ tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui yuˬ zuhˬ maˇ g'a le. Teˇ nyi ve 30 naˍ riˍ hpehꞈ piˇ-oˆ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh, le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ yaˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ naꞈ liꞈ ve heh hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o le, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw lo nyiˇ hk'aˇ hawˆ tuˬ co caˇ yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, နည်းပညာ နည်းစနစ်, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'oˆ k'o, techniques le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ paˍ le, shu awˬ chawˇ maˇ muiˬ gaˇ, nawˬ geh shu maˇ laˬ le. Nawˬ haˍ g'awˇ leh dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, nawˬ geh shu maˇ laˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, ti mi te ve k'oˆ lo taˇ, ti mi teˇ peˆ te ve teˇ hk'awꞈ ve hiˉ shehˉ peuˬ ve k'oˆ lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˬ shiˍ g'a htaˇ gaˬ k'o, 45 htuˉ ehˍ ceh g'a k'o, oˇ ve hpaˇ lehˬ, ti mi te ve shonˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ myaꞈ maˇ cawˬ le. Teˇ htuˉ ve awˬ chi beuꞈ teˇ co-e teˇ meunˍ g'a piˇ ve, hk'e k'o yawˇ hiˉ shehˉ peuˬ leh, 45 htuˉ ehˍ ceh g'a k'o, shehˆ shehˉ ngaˇ meunˍ hk'e yawˇ shonˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ceˇ hu caˬ hu paˍ kaꞈ le, dawˇ hk'aˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hu ve vaꞈ hu ve chaw maˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, g'aˇ hteꞈ maˇ hpeˇ dawˇ k'o, shaˍ g'a caˇ hk'aˇ maˇ mawˬ dawˇ ve leh le. Hk'e k'o, g'aˆ awˬ teˇ hpaˍ, vaꞈ awˬ teˇ hpaˍ, g'aˇ hteꞈ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve le. Ready made te taˍ ve aˬ haˉ naˉ le, aˬ haˉ chi, aˬ haˉ k'oˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve. Hk'e k'o, awˬ peuˇ maˇ maˇ keu htaˇ leh, awˬ myaꞈ ciˉ ceh g'a caˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Mawˇ hpfuhˇ taˆ la chehˇ ve pa taw, hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ hu caˬ hu paˍ kaꞈ, hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve, dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ mawˬ ve tiˉ k'o, to nuˇ to shaˆ, a shu yawˇ hu taˍ ve shaˆ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ, a shu yawˇ hk'aw ti leh hu htaˇ leh, a ciˉ hkehˇ tuˬ ve le. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ lawn caˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ga daꞈ ve, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, helping each other le, helping each other. A sho-eˬ htaˇ k'o, ပညာတော်သင် ထောက်ပံ့ကြေး k'oˆ ve, scholarship le, ရှားပါးစရိတ် k'oˆ ve, ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ k'o, liꞈ hpui k'oˆ naˉ le, အလှူငွေ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, dawˇ mawˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ mawˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ tcuh gaˇ kaꞈ henˇ tcuh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ပညာတော်သင် ထောက်ပံ့ကြေး k'oˆ ve chi ga daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. စေတနာမှန်ရင် အကျိုးပေးမယ် k'oˆ ve maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Laˇ hoˍ hkawˇ tiˉ k'o, taˇ tuˬ k'oˆ ve naˉ le, kaˆ si maˬ nehˉ nehˆ, kaˆ si maˬ nehˉ nehˆ. Hk'e k'o ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ ve mawˇ htoꞈ teˇ maˬ cawˬ ve, ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ shu htaꞈ teˇ pun tanˇ piˇ k'o, peꞈ piˇ k'o, awˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ k'oˆ ve naˉ le, taˇ tuˬ hk'a dehꞈ ga daꞈ le. Ga daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh, maˇ sha-oˬ mehˍ le. Nawˬ g'a caˇ ve nawˬ ceh tiˉ htiˆ keu-a leh caˇ-oˬ maˇ sha-oˬ le. Nawˬ htaꞈ shu chawˇ daꞈ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ-oˬ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ taˇ bawˬ, maˇ piˇ nehˆ k'oˆ luˬ naˉ le. Be not lazy le, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, be not lazy le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ 8 naˍ riˍ ceh tiˉ te leh maˇ g'a-oˬ. 12 naˍ riˍ, 13 naˍ riˍ kaꞈ te yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ k'o lehˬ, maˇ shaw ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ 20 pun ceh k'ehˉ taw leh dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Awˬ nu ve 80 yaꞈ hk'aˇ nawˉ cawˬ jehˇ-a ve, tzuhˬ baˬ ve, yawˇ taˆ paˍ tcuh-a ve. Hk'e te pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, chaw bawˬ k'uˉ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, chaw bawˬ k'uˉ htaꞈ shuˍ ve tehꞈ, uˉ nawˬ nehˆ kanˉ maˇ te naˉ le, uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ maˇ tcuh caˇ. Hk'e uˉ nawˬ nehˆ kanˉ maˇ te a laˇ k'o kaꞈ le, leuˉ leh k'awꞈ bawˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ, ti mi te paˍ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve ti mi lawˇ chi ca yaꞈ nyi a lo awˬ ha htawnˍ ve teˇ nyi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ k'ehˇ k'ehˇ k'awꞈ k'awꞈ k'ehˇ k'ehˇ, nyi ma maˇ zuhˬ paˍ k'o awˉ k'aˍ teˇ nyi teˇ nyi dawˆ ve g'a hkanˍ ve, caꞈ htaiˉ hk'eun te leh k'awꞈ htaiˉ k'o kaꞈ kaˇ laˆ g'a g'awˇ tiˍ a ve, laꞈ kuˉ g'a le cheˆ tawˆ e la yoˬ, heh tehꞈ la yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui ve ti mi teh teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ k'ehˇ k'ehˇ pa taw, te hteˇ g'a kaꞈ maˇ te hteˇ baˬ ve a sho-eˬ htaꞈ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o, te lawˇ teˇ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ awˬ lawn ngaˬ lawˆ hk'e k'o, ngaˬ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo te peuˬ cawˇ ve kaꞈ, nyi shiˉ sheh shiˉ ngaˬ hui ti mi g'a te ve, chi ve a, ngaˬ hui ti mi lawˆ ti mi teh teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ gu gaˇ ve, gu cawˇ ve shiˍ a g'aꞈ maˇ shiˍ pai te chehˇ pa taw le. Hk'e te leh, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ yehˇ siˉ miˇ tiˉ chi hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui co ca taˍ ve chaw Thomas Edison hui leh tuˆ e sanˇ taˍ ve awˬ hinˉ hpawˆ tiˉ maˇ heˆ mehˍ, suhˍ hinˉ k'aw hinˉ hpawˆ tiˉ maˇ heˆ, awˬ meuˍ hpaˆ hpawˆ hk'a gaˬ le sanˇ taˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ tiˉ k'o maˇ sha le. Awˬ leh meuˇ bon lawˬ ve kaꞈ taˇ bawˬ, g'a hteꞈ. Kanˉ te yaˇ kaꞈ g'a hteꞈ. Ga daꞈ ve tanˇ piˇ luˬ piˇ ve kaꞈ g'a hteꞈ. Dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ g'a hteꞈ. Piˇ g'awˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ g'a hteꞈ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Bon chi suhˉ lawˬ shaˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a ce k'ai leh, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ haꞈ lu diˬ ve, co caˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ bon naꞈ laˇ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.